Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah pada kali ini kita akan membuat reaction berkaitan dua video yang menceritakan mengenai mirip seseorang yang mirip kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu video kata mirip kepada orang ini, satu video lagi kata mirip kepada orang lain pula. Jadi yang mana satu mirip kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan benarkah mereka ini mirip kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baik, sebelum tu kita tengok dahulu video yang akan saya mainkan, video yang pertama dan yang kedua yang saya ambil source-nya ataupun sumbernya daripada Facebook. Yang pertama daripada Pencari Rezeki lah, daripada pencari Facebook Pencari Rezeki. Dia kata alim ulama mengatakan wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mirip Habib Ali Al-Jufri. Ceramah ini disampaikan oleh Ustaz Abdul Somad. Jadi kita tengok dahulu video ini. Di antara orang yang pernah bermimpi melihat Rasulullah SAW berkata di zaman ini, aku melihat Nabi dalam mimpiku mirip seperti Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri, kata dia. Tapi orang yang bermimpi itu juga orang yang alim. Ada orang yang awam, gak alim, gak ngerti mimpi. Ustaz, tadi malam saya mimpi ketemu Nabi. Gimana wajah Nabi? Jenggotnya putih semua, rambutnya putih semua. Itu bukan Nabi, itu drunken master. Karena dalam kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah yang ditulis oleh Imam Abu Isa Ibnu Saurah At-Tirmidzi, Nabi itu jenggot dengan rambutnya yang putih cuma 20 helai. Kok bisa kamu lihat putih semua? Berarti jeli. Baik tuan-tuan, itu video yang pertama. Jadi kata Ustaz Abdul Somad, ada seorang alim yang mimpi akan wajah Nabi SAW dan dia mengatakan bahawasanya wajah Nabi SAW mirip kepada Habib Ali Al-Jufri. Kalau putih semua, yakni putih janggutnya sehingga pada rambutnya pun putih, itu bukan Nabi, itu drunken master kata kan. Cerita Cina tu kan, cerita kungfu Cina tu, drunken master. Putih semua, putih janggut, putih rambut. Jadi video yang kedua ni kita nak tengok, ada lagi seorang penceramah kita mendakwa mirip, wajah mirip kepada Rasulullah SAW ni sama dengan seorang lagi Habib. Dan Habib ni dia jenggotnya, janggutnya tu putih, rambutnya wallah putih lah. Kalau janggut putih biasanya rambut pun putih. Jadi yang ni saya tak pastilah drunken master ke apa master. Jadi kita tengok dahulu. Bin Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar ni, kalau orang nak tengok macam mana orang yang paling wajah mirip baginda sallallahu alaihi wasallam, dia sampai Belanda, kalau di sana di Jawa sana tengok kan, orang-orang kita kan penentang Belanda kan. Belanda boleh keluar perkataan dia, tu siapa ya? Tengok mukanya, Belanda terpesona. Mukanya bukan macam muka pemberontak dan ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, penceramah yang ada dalam video tadi menceritakan berkaitan dengan sosok seseorang yang bernama Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar, kalau tak silap saya. Jadi beliau ni, kalau kita lihat tadi ya, janggutnya putih, rambutnya insya-Allah putih lah, sebab janggut pun dah putih kan. Jadi ni bukan tak tahulah dan ke master ke apa master. Baik, apa yang saya nak bawa tuan-tuan dan
puan-puan semua, mari kita analisis sedikit hadis Nabi SAW yang terdapat dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Boleh simak bagaimana kita fokus kepada bagaimana rambut dan janggut Nabi SAW, dan kita cuba compare lah. Mungkinlah sebab dakwa penceramah-penceramah ni mirip, bukannya sama sebiji, mirip tu hampir sama lah kan. Jadi kita lihat bagaimana Nabi SAW digambarkan di dalam hadis sahih yang terdapat di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah karangan imam besar hadis, ini Imam At-Tirmidzi. Baik, saya ada buat satu slideshow ataupun presentation ni. Kita tengok di sini wajah mirip Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita tengok hadis ini. Kita fokus dekat janggut dan rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun di sini hadis ini menceritakan mengenai fizikal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. An Anas bin Malik annahu sami'ahu yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa bit-tawil al-ba'in wala bil-qasiri wala bil-abyad al-amhaqi wala bil-adami wala bil-ja'd al-qatati wala bil-sabti. بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة فأقام بمكة 10 سنين بالمدينة 10 سنين وتوفاه الله على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. Maksud dia daripada Anas bin Malik berkata, Rasulullah SAW tubuh dia tidak tinggi, tidak pula pendek. Saya tak pasti Habib Ali Al-Jufri ataupun Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar ini pendek ataupun tinggi, sebab dia terlalu subjektif lah kan. Sebab tinggi dengan pendek ni macam mana ukurannya kan. Kalau duduklah ramai-ramai tu mungkin kalau kita kata tinggi, dia yang paling tinggi di antara ramai tu, kita mungkin boleh katakan itu tinggi. Ataupun dia paling pendek di ramai-ramai, itu pendek. Jadi tinggi dan pendek itu sangat subjektif, jadi kita tinggalkan. Kulitnya tidak putih dan tidak pula coklat gelap. Boleh jadilah kedua-dua orang yang dikatakan mirip Rasulullah ni daripada segi ataupun daripada sudut mata saya rasa mereka tidak putih dan tidak juga gelap. Jadi mungkin bolehlah match dia punya kriteria di sini lah kan. Jadi rambutnya tidak kerinting, dan tidak pula lurus. Rambut Nabi SAW kerinting pun tidak, lurus pun tidak, terlalu lurus pun tidak, terlalu kerinting pun tidak. Okey, baina di antara kerinting dan lurus. Jadi Allah mengutusnya pada permulaan usia 40-an, lalu bermukim di Makkah 10 tahun dan di Madinah 10 tahun. Allah mewafatkan beliau, baginda Nabi SAW, pada permulaan usia 60-an, sementara di kepala dan janggutnya terdapat tidak lebih dari 20 helai rambut putih, iaitu uban lah. Seperti mana yang dikatakan oleh Ustaz Abdul Somad tadi, kalau semuanya putih, janggutnya putih, rambutnya putih, itu dah jadi drunken master katanya kan. Tidak lebih 20 helai rambut Nabi. Jadi kalau lebih itu putih ke semuanya, tu dah drunken master kata dia yang kata lah. Jadi kalau kita tengok Habib Muhammad bin Ahmad ni putih semua. Jadi kita tengok slide yang seterusnya. Okey, ni ada disediakan gambar. Sebelah kiri kita ni adalah Habib Ali Al-Jufri, dan sebelah kanan ni adalah Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar yang didakwa mirip kepada Nabi SAW. Jadi kita tengok kedua ni mana satu kan, yang belah kiri ni ataupun yang belah kanan ni, yang mana satu yang paling tepat ni. Sebab dua-dua muka ni tak sama kan. Ini hidung yang agak mancung sebelah kiri Habib Ali Al-Jufri, agak mancung sedikit, agak tajam. Jadi mata pun tak sama, telinga pun tak sama, bibir pun tak sama, misai pun tak sama. Ada yang ada misai, ada tak ada misai. Kalau kita tengok
kriteria yang disebut dalam hadis tadi, rambut. Kita tengok di rambut ya. Nah, rambut Nabi tidak kerinting dan tidak lurus. Kalau kita tengok Habib Ali Al-Jufri, rambut dia, kalau kita search lah di Google search dan sebagainya, carilah sumber-sumbernya, yang ketika rambut dia panjang, kita boleh dapati rambut dia memang kerinting. Kerinting sangat-sangat, bukan baina-baina, bukan di antara kerinting dan lurus, dia memang kerinting. Memang kerinting betul-betul. Kalau tengok dalam gambar ni memang kerinting lah. Kan, kerinting ni kita boleh tengok di sini, belakang ni memang kerinting. Dan kemudian kalau kita tengok Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar ni pula, kita tahulah, walaupun gambar ni hitam putih, kalau gambar hitam putih tu, kalau rambut putih dia akan putih lah, putih. Jadi janggut dia ni putih ke semuanya, tak nampak hitam ni ya, memang putih ke semuanya. Jadi kriteria di dalam hadis itu, rambut dan janggut Nabi hanya terdapat lebih kurang 20 helai sahaja, 20 helai sahaja rambut putih ataupun uban. Jadi kalau kita tengok di sini putih semua. Kalau ikut Ustaz Abdul Samad tadi, kalau putih semua macam ni drunken master dia kata. Dia kata, saya tak kata, dia kata, Ustaz Abdul Samad kata drunken master. Bukan, dia kata, kan, tak lebih. Jadi Habib Ali Al-Jufri ni lebih menepati kriteria uban lah. Dia tak ada uban kalau tengok di sini kan. Tak tahulah sekarang ni, kalau tengok gambar sekarang tak pastilah berapa banyak uban yang dia ada kan. Jadi kalau kriteria rambut kerinting, Habib Ali Al-Jufri tak lepas lah. Dari segi sudut Muhammad bin Ahmad ni pula, Habib Muhammad ni dia rambut tak nampak lah sebab dia pakai serban kan. Cuma dari segi kriteria janggut tu tak menepati lah. Kalau dari segi drunken master mungkin menepati lah, mengikut Ustaz Abdul Samad. Jadi setakat itu dahulu tuan-tuan dan puan-puan, kita punya reaction pada kali ini. Ya, ini malam terakhir lah kempen untuk PRU esok kan. Jadi selamat menunaikan kewajipan anda masing-masing untuk mengundi pilihan hati masing-masing. Setakat ini dahulu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.